Awe eigenlijk ta un part 2 di e mudamento di Directie Sociale Zaken ku nos a djabièrnè nos a tin nos apertura na Lagoenweg, dus hoofdkantoor, i awe tawata na Savaneta. Savaneta ta e team di San Nicolas ku e edifisio di San Nicolas tawata den asina mal estado ku nos mester a buska un otro edifisio, lokual si nos ta hopi kontento ku nos lo bai haña e edifisio ei bèk i DOW lo kuminsá ku e renovashonnan pa otro aña. Bishita tabata a bai sumamente bon, hopi agradesido pa su presensia. E mes un persona ku a traha na Directie Sociale Zaken, dus su kurason pa e dienst i pa e trabou semper tabata ei i hopi kontento ku e tabata einan ku nos djabièrnè i awe mainta.